Magunod ti titulo, ken may tag-ay ti dayaw ti probinsya nga Abra. Daytoy ti kang runa na kalikagom dagiti dance group a Rebel Movers, ken Street Kings, ang magikompetensya iti Jakarta, Indonesia para iti championship tours iti November 21 to 23. Itangal daw ti biyahe dagiti Rebel Movers, ken manamnama intun bigat makasangpet dan iti Indonesia. Idinton nubigat pay laing met ti biyahe dagiti miyembro ti Street Kings ken inton Miyerkules ang makasangpet da ijay Indonesia. Iti babaen ti Monster Division ti pakilabanan ti Rebel Movers, idinto Pocket Rocket Division iti Street Kings. Ti balon mi apo ting mapantatag di Indonesia ket pamati ken pamati mi ken ni Apo Dios. Ken dagitoy mang suporta kanyami ditoy Abra ken dagiti pampamilyami. Ti balon mi mga mapanidjay dagiti suporta ti Abreños. Ken dagiti guide ti pampamilya mi ma'am. Nasapa ti biyahe da gaputa kalaksidan ang makainot da adan tupay tiyempuda nga gensayo sakbay ti kompetisyon. Ngimnuman pay kasta itapay laeng 100% ang nakasaganan nagiti duwa a grupo para iti kompetisyon. Namnamaan da ma'am nga naubrami amin nga kabailan mi. Tapno met makwami dayjay riknada nga ng tultulong kanyami ken nang support kanyami. Namnamain nyo ma'am nga itad mi amin nga kaya mi. Tapno nga masayang nagiti suporta ti Abreños. Ken tapno may tag-ay mi ti probinsya ti Abra ma'am. Nagyamanda kadagiti amin anayat at imulong ang napagbalin a posible ti panaki-kompetisyon da iti balasiw taaw. Kahit mi man pagyamanan dagiti timulong kanyami dagiti Abra province ni Governor Takit ni Ma'am Ann Bersamin, dagitoy SPs, tapos dagitoy LGU, munisipyo ti Villaviciosa, munisipyo ti Lacub, munisipyo ti Salapadan, Tayum, Bangged, kenda do mapay ma'am. Giamanak amin kadagiti sumuporta kanyami, dagiti estudyante, aming Abreños, Dagob, Baisgob, di Mayor Tibukay. Aming nga suportahan niya ma'am. Kasi aming nga good luck da ma'am, makapagigil pa mamin ma'am, so ipopush mi amin ma'am. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.